to my province mates and especially my town mates. When apo dati mo namin iti cornerstone iti programa iti madam administrasyon dati sa pasap no pa nag-survey sa pasap pa nagprogreso. So andad ti ti background tayo digiti maited ka digiti kakabsat tayo kakailian tayo nga kamang iti agrikultura iti ili tayo nga San Nicolas worth 16 million detoy coming from our share in the Tobacco RA 7171 iti 2022. 38 million DJ totality na ngam DJ 16 million iso ti dati naigatang tatat tapno ti kastaket diretso nga maramanan digiti man nalon dati nagrigregatan damot. It's their share kat dati agat panang caution tayo dati climate change dati runaway nga panagngina iti cost of production at nangina iti pagpadanom nangina iti chemical insecticides kat dati it's a way for us to help our farmers tapno ti kastaket makamenos da tapno di kastaket ma-maintain mo tinaseta presyo timot pamatit no motibyang no dakkel ti intervention ti gobyerno patulungan ti dadi kada naseta presyo latamot iti panaglakod da kariti kakailian tayo. Anong san heres ti beneficiary? 49 big farmer organizations detoy. We call it MAPSI. 49 farmer organizations detoy. Naisap-asap naikanda amin as per their need. Kan amin na recipient kaditi registered nga farmer organizations. Mayor kita indikat its members hamutan iti every sang hera kan ada sa gaysada ta ano equipment ta ito farming. When plano tayo nga may kanda amin tapno handagin na pal kan ada sustainability da. Kan may sapay apo akat depreciable mat ngamin digiti equipment so digiti dinated iti 5 years ago, siguro, pero din, di kada replenishment na gitoy. Especially, di gijay, makita tayo nga hose, di giti pagpadanom kat alis to nga bisak di gijay, ito at atalan, iti kuliglig kada motorista, so nga ado apo iti hose tapno ti kastaket at pagpadanom di giti kakailian tayo. Mayor, dapat lang may pasurot nga krodo dito ikaw tayo kayo. Awanti may pasurot ta krodo ta siyempre aket common sense aket hunting allowed nga mang tuditi krodo no wa. Okay. Equipment lang. Okay. So half of the 30 million ko na sa Apo Mayor. So 38. DJ another half na pakaipanan na. DJ daddo maket na mga 7 million mapani DJ sa Nicolas Public Market. Okay. Kan infrastructure di daddo man no kwa. At masapol mo tapasayaton ti diti kalsada nga agturong ka diti pagtatalonan tapno ti kastaket alalisto nga dumanon kada kwa iti suporta kanal alisto mat nga idanon dati merkado di DJ produkto da. Dati monitoring ka digito nga kaniti pan naka-maintain digito nga makinarya sa. Adda kaste ko naktatay apo amin na recipient kuno umawat kat registered farmer organizations. Lihiti mo amin digito sa modesty aside San Nicolas is the first in Ilocos Norte nga may document amin na equipment private or private dati ngamin kat it's a way for the national government to assess the mechanization of agriculture in a municipal base. So nga may inayon to amin dito apo nga ma-record ti kastaket ma-monitor iti naseat nga panakausarda. Okay, lastly ako Mayor, mano nga barangay iti San Nicolas kay Bulbula ti Tabaco, naputa nagapo dito iti RA 717. As of now, Katuging, San Lorenzo, Bingao, Bugnay, San Pablo. 5 to 6 apo. Ti Bulmula tata. Yung mga iti pa nang encourage ta kanya des nga yad ado dapat iti agmo. Man, continuous ti incentive da ngagmula. In fact akat idi agakam tinomotibyang dati administrasyon mga 29 million lang idi ti RA tayo now kat ada 38 isubuan na dati continuous nga encouragement and support ka dagiti tobacco farmers. Idi last year
na nang tetepa iti duwa nga pugon. San Pablo kan Bugnay. Coming from the RA, kadi yakan suporta apo de jetap no tikas taket no makita da nga dabaro nga pugon at ado ti agmula. Ito yung